Sanibonani molweni ndanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Umlungisi utheke kuMamzobe bahambe pha ngoba lo mntu afuna amncede uyamazi uba akamfuni. Mamzobe uthi akekho komnye umuntu ozokunceda ngaphandle kophakathwayo. Wathi uyamazi uba uyandizonda uphakathwayo masihambeni. Umamzobe utheke abazukwazi bathe besamile ke besathetha wathi gqi uphakathayo sebuza ukuba kwenzekani pha. Wabe sesithi ngicela babamphumele bahambe. Wabe sithi ke uMamzobe no sizocela phakathwayo ukuthetha nawe. Wabe sesithi nomlungisi uyabona ke masihambeni. Wabe sithi uphakathwayo mamela unyana yakho yamvuba uthini hambani. Uphakathwayo ubuzile kuba ulibele na uba wawumke apha utheni. Wawungatshongo uba soziphinda ubeke umcondo wakho apha. Wabe sembuza uba yintoni le. Mamzobe naye uyaphendula wathi hayi ngumcondo wam. So uphakathwayo ke end up esesithi ke kulungile ke mabangene ke ngaphakathi bazothetha. Bangenile ke phakathi endlini kwazothetha uMamzobe nomlungisi nonkosikazi wakhe noDifa. UDifa ke wabuza uba ke nizothini ke. Wabe sesitsho kuMamzobe ngobuxoki bodwa uba sinengxaki apha umlungisi uyaphupha. Uphuphe wena uqale waphupha ezowa eliweni awugqiba waphupha wena usolula isandla inguwe umuntu ongathi ungamnceda. Wabe sephupha umvela sesithi vele umuntu ozokunceda nguye uDifa. So uDifa ke besamangaliseke into yoba kuthiwa uyaphupha uphupha yena uba njani uzomphupha emphuphani. Wabe sesithi kuDifa ke nam ke le nto lena iyandihlupha ngoba nam umvela kwezi ntsuku undivelele loo nto ithi ke nyhani kumele ndimncedile umlungisi. Umlungisi wake khuphe amehlo ke nguye nonokubonga because umama wakhe uyaxoka. Akayithethi inyani into yoba umlungisi uphuphe ntoni nje masebelapha. Uthetha obunye ubuxoki futhi phezu kobunye. So phakathwayo uthe ke uzomnceda ke. Umlungisi uthe xa bepha phandle ke wabe sembuza uba umthetho wakho ngurhodoba ebuza uMamzobe. Impilo yakho luyenza umthetho wakho ulixoki. Kutheni uthetha kanje? Zintoni ezizithetha uxoka pha ngaphakathi uthi mna ndike naphupha uphakathwayo. Wathi uMamzobe hayi ke uba ufuna uncedakala ke uzoba nengxaki because mna inoba ndingulorhodoba ulungisa izinto. So uba ufuna uncedakala awuzincedakala kanti uphakathwayo ngoyena mntu osondeleyo nomvelazo ozokwazi ukukunceda. Uzodwa yena ngaphakathi endlini uyacaphuka buza uDifa into yoba kutheni into engahloniphi kangaka. Kutheni into kwakhe kungena abantu. uMamzobe wayemkile apha kutheni engasamxeleli ngoku uMamzobe ubuyile. Kwenzekani? Wabe sesithi yena uDifa hayi mna ndiyakuhlonipha ndizaqhubeka nokukuhlonipha but ke besizothetha ngeengxaki efanele ndizenze ezihlanganisa mna nomvelasi. Uphakathwayo ke uye wahlanganisa uMamzobe nozodwa. Exelela kuMamzobe uba wona womke kanjani apha endlini and nguwe wonke lo wenze yonke le nto kude kube njena apha. Ngoba wena wathetha iindaba esingazithethi into esasizixelelwa sawufa nazo wena wazikhupha. So kunjenje nguwe. Hayi kuMamzobe yena uzicela amaxolo and wabe sesiza nesolution uMamzobe into uba yena uyavuma into yoba laa nto wayeyithetha Isithembu mayenzeke ukwenzela kuzolungiswa zonke ezi ngxaki ezikhoyo kule family. Uzodwa ke mthe ntsho ke engathethi. Wabe sithi into yoba mna phakathwayo andikwazi noba kulinde ndide kube khona nalo mntana sizokwazi into yoba siteketisa apha kule yadi. Hayi nophakathwayo uncumile ke sithi uphakathwayo hayi andiyibhilivi yonke le nto lena. Usho ngale nto uyithethayo. Wathi uMamzobe ewe iingxaki zininzi kwifemeli so kungcono bazilungiswe ngokuba avume uzodwa angene esithenjini so that bazoqhubeka nobomi njengefemeli zonke. Zodwa ke yena ke uthe xa embuza ke uDifa uba Mamzobe omncane wathula kangaka kanti uthini. Wathi uzodwa yena uyamazi uMamzobe uzombulala wayemthembisile futhi ubuzombulala lo mntana. So into angeke ayenza kukuvuma le into ethethwa apha. So yena akasingeni Isithembu ufuna uMamzobe ephumile emtshatweni wakhe. uDifa ushiyeke ethwele izandla entloko ke akasazi uba makathini. Kulo sibusiso nje mebuyile njena kulahleka inyama ezimbizini. Umama wapha uzazi busahlala nomaphalala nothi usibusiso ngoba lo sibusiso kuthiwa akalali pha akamazi buhlala phi. Biziwe kusibusiso othe xa efika wathi hayi ucela ngaphakela ukutya kodwa ke bake bamhlalisa phantsi bethetha naye bembuza uba kanti ithini into yakhe wathi hayi yena bezocela
xolo kumaphalala. So uyena urhalela uba ngumprofethi ngenye imini alandele ezinyathelweni zabo. Tatakhe ke uthe yena akayingeni yonke into emhlanganisa noSibusiso ngoba uSibusiso siyazazi wayemke kanjani phaa. Kodwa ke umamakhe ke bemcenga ke ethi yena akafuni ukufika umntwana wakhe wabhubha usemgaqweni akarhale noyicinga leyo into. Kodwa kapho uSibusiso aye wakhohlakala khona uyahlupha ngoba ushiyeke engena ekamereni yabazali wavula ibhegi wathatha imali engancumanga emka nemali eninzi esebhegini yabazali. Asazi ke uba uyaphi into kaSibusiso. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, esilike, esingakhomenta futhi bye.